Сынтәа-хынтәуп имҩаԥысуеижьҭеи еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Искандер ихьӡ зху жәларбжьаратәи афестиваль. Уи аиҿкааҩцәа анидикылоз атәыла ахада иҳәеит, ари ахҭыс адоуҳатәи акультуратәи ԥсҭазаараҿы иаҵанакуа шмаҷым. Ибзиаӡаны издыруеит шәнапы злаку аусқәа ишрымоу ақәҿиарақәа. Иахьа абри ахҭыс еиҭах ихҭыс дуны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, Фазиль ду, Фазиль зыхьӡ камсуа, аԥсуаа милаҭ рыхьӡ абриаҟара еиҭазҳәаз, абриаҟара ахызҳәааз ихьӡ кашәара ақәымзароуп. Шьазина Агырԥҳа, Фазиль Искандер ихьӡ зху афонд анапхгаҩы, иазгәалҭеит, ашықәсқәа цацыԥхьаӡа ашәҟәыҩҩы иаԥҵамҭақәа уанрыԥхьалак иҿыцу акы уҽазхьадырԥшуа атәы, убри азоуп есааира афестиваль аҳәаақәа рыҽздырҭбаауа. Лара атәыла ахада илырбеит Фазиль Искандер ихьӡ иацу аҭыԥқәа рыхсаала, ҳаԥхьаҟа иалыршазар ауеит дара рҭаара, ашәҟәыҩҩы ибаҩхатәра бзиа избо рымацара ракәымкәа, Аԥсны иаҭаауа зегьы рзы. Ареспублика акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиа илҳәеит афестиваль шаартхо Фазиль Искандер ихьӡ зху Аҟәатәи аурыс драматә театр аҟны. Аҩаша ауха ахәаԥшцәа идырбахоит Щукин ихьӡ зху атеатртә институт Аԥснытәи астудентцәа реиҳараҩык злахәу ашәҟәыҩҩы ипиеса «Софичка» ала. Атеатр аиҳабы Ираклий Хынҭба иазгәеиҭеит, афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа убасгьы ишдырбахо акинофильм «Софичка». Иара аԥсышәала ицәажәоит аурыс титрқәа аманы. Анаҩс ари афильм дырбахоит ареспублика егьырҭ араионқәа рҟны. Сара убыс сахәаԥшуеит шәа шәызҿу, аҳәа зқәу Шьазина, аҳәа зқәу Алықьса. Абри Аԥсны ацҳаражәҳәаҩцәа ыҟоуп, аполитикатә, акультуратә цҳаражәҳәаҩцәас ҳа ҳзықәгәыӷуа, ҳазхәаԥшуа шәа шәоуп. Аԥсны Ахада афестиваль аиҿкааҩцәеи уи зҽалазырхәуеи ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.